Nwng ani kokno khwnai tongkha khe nwng aswk kwrwng. Desni hayungni kotor boisna muchung khe ani thani ang montro rwano. Nini bumung twi ang tabuk swngwi naino. Songono hosto dotei konna jomatiya sokkono hosto dehi reto kono songyatamihi. Ikanta sarbitala hungso ajana hosto de bitala hon duha trini. Ei je sei buru ponso doho grosto doha digini sitri pai kono hungto sarbo hungto. Nong ta yala kono to hel twi siamai kono tipa khara tha. Itani hwn tiri sini dong dasari bitil hing traha. Mengkene tiri rakun stotra doha bikana sing tiri dehe. I prithibi jogon pratha sarbin nong ta ira hon. Ha? Jara gini tiri doho gra tara sarbi gin to sar mono hong ta ire. Adiri gana stora bangko to sarmi dehe traba. Eng ang ta hilu to hong stora gana tara gini priti tara ha to sramanong. Ibang kono hong twi sere bini namaha ta rang da khine tini bang patha. Nwng ang haikhe nwng kok sawi nini kok bai ang tabuk nono swngwi tongo. Mwtaini basa bai ang swngwi tongo. Kaisa kaisa tini the khwnanya di. Media ni bwskango thangwi ang kwrwng, ang kok kotor hwnwi ta gosidi. Ang haikhe saima haikhe giyan ma haikhe ang nokha phadi. Nwng nono ang sai khna rw. Omo haikhe sadharanto borok rokno, omo hai bujiya borok rokno ang jotono no khulumjago. Kaisa giyan, bini giyano bo kaisa Vivekananda school o pori phaikha. Bini school bo borok pori pori ang bebon hui tongo. Bo jaga sika manwi giyani kokno sawi, pithibini kokno sawi, achaimani jormoni kokno sawi, swngcharo aswk kwrwng khe ang tongo phaidi. Nini baba Goria tabuk naisik tongo. Jodi borokno ma khe bibitrona wngkha tabuk tanwi uanama sincha khe, kirima sincha khe, wngmaya tongmayani kokrokno sawi wng glak. Nwng jodi aswkno nwng kwmana muchungo, aswkno mana muchungo nini simanang poino se nwng nukula khwnwi samani muchung khe nwng thanai khe nwng kwmana, nwng thwinani somoyo ba nwng borokno susok khlaiwi baji khlaiwi kwlang thangphuru khe nwng berai thangano, nokori thangano, nwng Pakistan thang, Bangladesh thang, Bangladesh no ba bini Narayan Shakti tipo latha. Nono Narayan Shakti, nono jibono nono o kok saya. Ang tini ang niji bektigoto ang tini Goria manti phano, Goria hinwi phano ang tini kebono ang kwmai mano, shakti manjak, hai manjak ang kebono saya. Nwng jodi khwnai tongkha khe, jodi ani kokno khwnai tongkha khe, nongni dartwi, noro hai kaisa kaisa mwtai manai rok dartwi, o dunam, ani poito o dunam. Ang kubui kwtharno lama samung tangwi tongo. Kubui kwtharni lama himwi tongphuru norok omo hai khe ang tabuk Khagar sori Bangladesh ni kuchukma mwtaio Ma Durga tongo o jaga hwnwi bini thani ang khulumna nai tongo. Oro ang o koi din bisingo thangano. Bo aphuru khe tam hwnai ang tabuk hayung prithibi o Ma Bosomoti tongmani o Ma Bosomoti no se chwng rutugwi tongo. Nwng ora kwmai tongmano pho, hai tongmano pho, kaisa kaisa no desh no tolok wngko lukto khaiman pho. Chengra kok da bo, ha? Abo tamo chwrai bwsarok bai mamui chengra thwng thwng mem dem bo, ha? Mwtai tamo hwn? Nwng jodi mwtai wngwi nini amiyani je kok samani, nwng je oro bumung je mwtaini bumung wngkui Narayan hai hwnwi samani, jodi nwng chaya kok, kok bo nini thaisa phano nwng niji bektigoto kok ma gwnang khe, nini montro ma gwnang khe nwng ang sama khe sadi. Narayan britanang hasto duranta sirbigitai. Ei jito goro tok goro soto Bishnu sok goro hong to na sirbiti hino hong ja goro to rahato goro samitri. Ing josto doto hong no hattori gini nong kosto de pitala honto. Nwng ani kokno buji kha khe ang nini bagwi ang uttor o. Jogono mistan honto sori dini mong krosto to hong jikono to hastori bikunto siri danaha. Bini bung tam hukmo. Korno Bijoy Jamatia, nwng ani kokno khwnai tongkha khe nwng aswk kwrwng, desni hayungni kotor boisna muchung khe ani thani ang montro rwano. Nini bumung twi ang tabuk swngwi naino. Songono hosto dotei konna Jamatia sokkono hosto dehi reto kono songyatamihi. Bikanta sarbitala hungso adana hosto de bitala hon duha trini. Ei je sei guru ponso doho grosto doha digini sitri pai kono hong to sarbo hong to. Nong ta yala kono to helu twi siamai kono tipa khara tha. Ritani hwn tiri sini dong dasa ribitin hing traha. Mengkene tiri rakun stotra to hau bikana sing tiri dehe. I prithibi jogon pratha sarbin nong ta ira hon. Ha? Jara gini tiri to hong gra tara sarbigin to sor mono hong ta ire. Adrib gana stora bangko to sarme dehe traba. Ei nang ta hilu to hong stora gana tara gini priti tala ha to sramanong. Ei bang kono hong twi sere bini namaha ta rang da khine tini bang ta tha. Nwng ang haikhe nwng kok sawi nini kok bai ang tabuk nono swngwi tongo. Mwtaini basa bai ang swngwi tongo. Kaisa kaisa tini the khwnanya di. Media ni bwskango thangwi ang kwrwng, ang kotor hwnwi ta gosidi. Ang hakhe saima hakhe, giyan ma hakhe ang nokha phadi. Nwng nono ang sai khna rwno. Omo hai khe sadharanto borok rokno, omo hai bujiya borok rokno swngcharo teibo tongkho, kaisa kaisa swinai tongo. Jisu se mwthangnai po. Khristan rok nono mwthangnai nai, ang Jisu no siniya. Jisu ni tamkha phai. Bo jaga Jisu tamkha sram. Oro kebo no ang sana thangya. Omo hai khe rok ta salai di. Mwtai kaisa se hinwi uansuk di. Oro ang jotono no phiyokna bagwi ang tabuk tini oro jaga o borok ni sago ma, ang tini oro nongno sai tongo. Baba Goria tongo hinwi nongno aswk bar bar sai tongo. Jodi Jisu ni kokno santhaka ang sai khwnano, Jisu bongkon siti para ta nung tahai naha. Ei da lo tong pe han di abro bongkon sotor ha pini te helo hong. Sanstoro goro poto sore pite hing ting tara giri te. Ha? Giyan sab sui, o sastro boi sab sui. Boron theke nwng asai phai sika o. O giyan, o sastro boi simani sab phrwng. Ha? Buini basano swrwngwi, kaisa kok bai swrwngwi. Ang khe muchungwi nono ang tabuk kwbangma ang siri phwrwngmaya di ma phaidi swrwngna muchung khe. Ang bebak tongo, mwtaini bagwi kotorma ang phunuknai. O hayungo mwtai tamo khe choli tongo, o hayung baki prithibi o jukmung. Sorbosresto. Nongno tangwi norgo sorgo swiba ang oro, Sri Sri Baba Goria Ashram, norgo sorgo. Angno sorgo, angno norgo, orono sorbosresto. Ha? Tapoino se uansuk ya kwcha, ba bima kwrwi. Mwtaini koktwi oro media bwskango bachalaiwi. Ang Maharaj ni sai kwplai, Maharaj se kwrwi, o hayungo ang se Maharaj. Ang kebono nongno bengai di, kaisa kaisa no sejak di da saba. Nini giyan tong khe, nini avatar giyan tong khe, nini thani jesa phano knowledge tong di, English phano tra tra phadi, nwng ang English paigla. Ani giyano avatar ni kolom bwtwi thaisa phano kwrwi. Ang kolom thaisa phano bwtwi kwrwi. Nwng ang bai giyani kokno ta sa. Sorbosresto tiko, bo se sorbosresto. Khwnai na de. Hayungni bororok kubui sabo, kwthar sabo. Ani nukra phainani bagwi ang jotono no koboi tongo. Malaina muchung khe ang sarasori nwng bai kok salaina muchungo. Rason biha grotto no mahung ti halaha. Sosto roguntu hor binisiti swngchar bikono tosoi yadamahong. Ditan guro poncho drutana mongolsto raha diripanang hong stiti bikutira danaha. Saindira mongonosto ribagono tong han dirabato sarong muintana mangri tite he. Jugono sadra dikono to sayagono tong hongsto darabanta. La dirimang hongto sa gono to to raya to mahosto dibiriti laha pingana sompita. Ahakto namong tai lahastra bignati singurasto damong hosto dibi. Jotono khulumkha, ang mwtaini basa bai nono khulumani bujiya, ang nono kokborok bai swbai sawana. Ang khulumkha, jotono nono tinini salni din no Durga Puja paimani bagwi, Budhbar ni dino Lokhi Puni no hodom dodom khe nogo tongthotok khe palilaina bagwi ang nongno o tongtwtwino jotono no khulumjago.